Къуръане доккха а бахьана долуш ду иза, сийлахь волу АллахӀо вай лардар. Юха и доӀа доьшу вай, шуна иза довзийтархьама: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Лераме вежарий, йижарий, хӀара доӀа чӀогӀа атта а ду шуна, хӀора Ӏуьйранна кхузза а, хӀора суьйранна кхузза а дешча, шайна кхунах а Ӏадат а дай, кхунах вирд а дай, леладе шайна хӀара, Ӏамаде шайна а, шайн доьзалшна а, шайн баккхийчарна а, шайн безачарна а.